Waimaw Awng Myen Nit kaw June 22 ya shana de hkying 3 maten mare kata, Pakistan bungli wa shang ai KIA hpyen hpung ni hpe, Myen hpyen gumshem taba lagaw lata tai ai Pyithu Sit hpung ni hkap gasat ai lam chye lu ai. Mare kata kani nam hpa matut hpaga galaw ai shiga na lu ai majaw, KIA hpyen hpung ni Pakistan bungli shang ai hta, kani dut sha ai masha hpe, kani hte hpawn lu rim jep joi nga ai kaw, Pyithu Sit hpung ni htim gap ai majaw, KIA magam gun langai amyu hte mungdan a matu asak amnawng mat wa sai re lam chye lu ai. Waimaw ginra Awng Myen Nit ginra shara ni hta, kani nam hpa madu sha ai masha hte htut hpaga galaw ai masha, lani hte lani grau law wa ai majaw, ginra masha ni kawn mare kata Pakistan bungli shang ai na matu karum hpyi wa ai hpe, KIA hpyen hpung ni bungli shang wa ai ten yan na zawn hkap gasat hkrum ai re nga nna, lit nga ai salang langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem taba lagaw lata tai ai Pyithu Sit hpung ni shamu shamawt chyinglau nga ai majaw, ginra Pakistan ni, mare kanu kawa ni kani nam hpam Pakistan bungli galaw na matu, yak hkak nga ai sha n-ga, kani htut hpaga galaw ai masha ni nan mung, Pyithu Sit hpung ni hte kahtep gindun ai ni re majaw, mare kata kani nam hpam wang lu wang lang lu sha ai hte, kam ai hku dut hpaga galaw nga ma ai re lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai.